Momoe me uma ni fui Afiafi manatu lewa tatou toe no gosi foi ni Afiafi o tatou fianga ia I faiva mo tute ma se foi o Lotu wala lina era I tautu ina a inga nuu mai kalesia tai ni Afiafi ia vi ele tua lewa tatou toe tau mai taimi masani o tātou tapo inga Afiafi. Fiele whaitau ina sina maue te tringa aile tātou whawhiro inga ni Afiafi. O le rofa mai o Iova o te pese ai lava e whawabau. O te whailo atu lo mutu lo whamaoni I lea tupulanga ma lea tupulanga. O wāna o whapeane e ati ae le rofa e whawavau lava. O le langi lava e te whaatu mawina I airo whamau. Manatu e whapea le Afiafi I lo tau sila mai ma le whawa yatu. Natu lo lainga tutusa I tātou le rofa ma le teitei ngā le tua. O na taua leo por whaisalamo le Afiafi. I o le rofa lava leo Iova ma le whamaoni o Iova. Wafu ai na tātou toe ma futa le Afiafi. Ia e manatu lava o lo lainga tutusa I tātou e ale le teitei ngā rofa o tātou tapau le langi. Wana whiawhia leo le nganga le Afiafi o whalofa ma whaatarofa atu. Mai lava I le tātou teitei au ngā luenga sufitu Samoa tutuatasi le langi.
le sunga pasta wili papu, tainane le whalitua, Tiana Malenu Faale. Fia foi le whaatalofa i le sui komiti. Sunga le whailo tusi, pasta ia feta, whaapea le whalitua ma le ai. Inane le suai le sunga le te uloa, tātou ngā lunga wao, pasta ata, tanu vasa ma le whalitua ia ave Malenu Faale. I ia le rofo le tua manatu, ia olo anga le leile tua i Lotu soifua i tino atoa malale ngā natu lava olo manuia tusa i tātou ele i lofa ma le anga le leile tua. Talofa foi na i tātou ta ngā wenga i fia, ngā wenga wao Samoa, me lawi Amerika se i o atu Samoa, te taim ta ngā wenga, te nane le whi ngā wenga whaiwhi au, maise o tō whalitua mainga, ngata foi leo le Loa le kalesia le tua se no toina o lātou ainga te akon o lātou ai. Ia se i o lawa i no tō walo ma ia tātou whanau. Ia o te whapea tuai, tā lofa lawa. Le tuina i lalo le anga wha tā lofa ma le whawhelo i atu. Ia nei o tātou uso o mo paanga. Ia o mau pēa noa i tātou te mori no winai. Tātou tapo inga i tai au me Afiafi. Ia vea le suafa mani malo i sukeriso. Ia e mātou te whorofo ma whaatalofa atu ai, whape atu le Afiafi Samoa ai, tālofa lava. Nā tu ai le whia ngai tātou ma se upo le Afiafi, ia na lauria le ofia, mo mai lo wao o whaia le tatalu. Ia na whia ngai e leo tātou se upo mai le whionga le tua. E le whai titia le ringa ma le whaafitai o mātou tua i le Afiafi. Whaafitai o mātou la sia foi. Ia i tū la pōngisa, taimi foi le tua ua. Vai atu le malamalama, o waftia le whangai ele le pōngisa o mātou whenga iai. Whai o matiute, tonu a inga. Maise foi o whalewhai ngā renga i mago mātou whale. Ia le nei Afiafi o mātou whaafitai le tua, o mātou toi maua le nei avanoa o le nei mātanga i le nei Afiafi. Se o mātou whaalogo pe sealo whina ngalo, so eina fwoi lau a fionga. Ina i mawhai o whaatuku e pēa o mātou whaatua tua ma le taritonu. Whaatu mawina i mātou i lau moni ma le tara le nei, o e wala wina mai whiwhilia ai mātou. Ia mātou i ia lea ma whaafita ia lau fio natu, ia la mātou sa auri foi e whaaromo i lo whina ngalo i ni Afiafi, o le atu ngā ngasai, whai a awa sisi, whai le pai maini, ia whai ngā renga vai e lama ma whaatau wha. A whao ngā ina i lo lau mana le tua, ina i ma whai mo fio na mātou manino i lo whina ngalo, e tai na aina soi fua mo mātou wola. Talo le tua whamanuia le whaafonga so mātou ai, ma ia tūma watu le viinga i laua fio e whaamavau e whaafona. Amen. O le awa le mea Afiafi o le a natu o le a le whaampiumi, le a maua lea i le tusia le apostolo. Apostolo, Paulo, le kalesia e Korinito, ia e le to e tau whaamtalaina, langa lona tolu le apostolo tusia mai e Efeso tusia nei Korinito lona mta momua a momo Korinito mta kosmartolu ia au lona fai kosmartasi na la mo mai ia se vai na au le Afiafi ia tole tusi o tusi fia mta tuloa mai le mau foi e fa nga pea fa ngaso ia ai tāua mo tātou le Afiafi le ai ngore tua. Ia mese foi o lau whaafonga mai Samoa le Afiafi. Fonga mai o leo whetauina ia le whionga le tua. O na pōna o titi ai, na o tautala ai whaatamatiti, na o mana tunatu whaatamatiti, na o whiwhiri whaatamatiti, a ua o ina o tangata matua, ono o tiai lea o mea tamaiti. O mai le whaamtalanga le apostolo, i nei o lo talanoa ai o mai ai le apostolo le ata o le tamaititi ma le sesenga. O le tamaititi, o le mafau o le tamaititi ma le tangata matua.
Au whamatalaina la le apostolo le Afiafi. O le au mai ese fe au mo tātou. O le tāua o le whātuputupu la ia o le soifuanga whaaleanganga. Po le alofa o le tangata e nā te inoa le iai atua wa i le tau le smatonu. Tala noa i le apostolo i le alofa. Le whai mai i le apostolo. A whai o te tautala i ngana tangata ato māngeru ai le aiso alofa. Po perofeta ne foi mai loa me lilo uma, ma le poto uma lava. A whai foi o ia te au le whātua uma ave ese maua. Ai le aiso alofa o te lea wala. Pero foi atu i le whamatala ai ma mai le apostolo le tāua o le alofa tutono le kalesia e tatau o na maua le kalesia. Fai mai le apostolo fu pe fai o no sai le alofa e ana malu e le rosi le alofa. E le mitavale le alofa e le whawhataina. E le atu matanga e le sa ia ana lava mea e le whaaita mofie e le tuina atu inisi le leanga. E le fia i le amio leanga. Ai fia i le whamaona. E ufi me uma, e talitonu me uma, e whaamoe me uma, e ono sai i me uma. Pero whai atu o tusi le apostolo. Le tāua o le mea nei o le alofa, e tatau na maua le kalesia. Awa mai le whai o le apostolo. Mai o le whai pule e skuma le tasi. Whai mai o na pōna o titi ai, o lona winga, sai titi a le alofa i tangata. Aisha, langa e lai tutilo na mawhawhau. E le aia se ngā male, mo le tātou loa i tātou walo mo whanau, tātou umalava i ai tātou whanau. Ia e iaia winga o tamaiti e le tutusa ma winga po manatu, ia po le tautana tagata matua e le tutusa. A lewa mai le whiawa le atua le Afiafi nei. O na pō ia na utiti ai, na o tautana ai whatamatiti, na o manatu ai whatamatiti, na o filifili ai whatamatiti. Ai a mai no nere au le apostolo, au a o nei na o tangata matua, o na o tiaki lea o mea tamati. Ai sea, leanga i le tatau na soifua i mea tangata whatuatua, tautala ia kranito, e le tatau na soifua i mea leo langa lea, whatamatiti. E le ngata na le o sitia me le apostolo ia le ata o tamatiti. Ia e whapena whutanga ta mātutua, o nisi ngata o mātutua lo lato soifua. Ai lato mawhauwhau, e pei o mawhauwhau o le tamatiti. Mawhu angana, whai mai ei apostolo. Ai o ina o tangata matua, o na o tiaki leo mea tamati. Le mo mawai le tusi lava lea, mo moko nito small fawle fai po lo skulu. Ma o na fai le mo ma yele au tua fai, fai mai whaktalanga le apostolo, le au soe. Au ato te whakatamaiti le mawhauwhau, pei te iane, ia o tau whakatama mea le leanga, a ia o tau tangata mātutua i le mawhauwhau. O le mana ono le apostolo, whakatama mea le leanga. Whakatama mea i le leanga, ai whakatangata mātutua i le mawhauwhau. Ana whakatuina le whiawa le atua le Afiafi. Ma leo tua le tātou whiawa. Ia whai matangata matua i le mawhauwhau. Ia whai matangata matua i le mawhauwhau. Be an adult mentality. Be an adult mentality. Be an adult spiritually. O lona winga o le mawhauwhau o tangata matua. Ua whakatangata matua ua matua lona mawhauwhau. E le tutusia ma le mawhauwhau o le tamatiti. E au winga o le tamatiti. Tō sila fia o mea whakatamaiti e le inoa e le tamatiti whaaloana. E le inoa e le tamatiti whaaloana i le tangata matua. Ia tuloua a o ana tautala pe palavale tamatiti. Ia o winga ana whakatamaiti. Ia e le pole fo ia tamatiti i le stangata.
Ai, o lewa mai whea wale atua le Afiafi nei. O winga ia whaatamaiti. Aofo ia na mana tunatu e mana tunatu a whaatamaititi. E pulea ia na me whai. Ia mana o ai se mea e mana o ai taimini na e mana o ai whai i taimini na pe a mana o fo ie i se mea ta alo pe fia ai e mana o ai taimini na e mana o ai maua mai. Ai sea, lea o le mawhau whaatamatiti e lei noi tamatiti o na olo sa e pei o le mawhau tangata matua. O le mawhau o le tamatiti o la e whalango i ona matua. E le mawhai o na ola toa tasi le tamatiti ai sea. Lea e te tau ni whalango i lona tamama o tina ia po sesi fo tangata matua. Ia awana ta alfa tasi ia e whalango tua o tangi mai tamatiti. Ia o le mefu ia o ilista tamatiti e folo tua ilista tamatiti. Ia e filifili a whatamatiti. O ana mea e whai, ia e whai o le mawhau o le tamatiti. A o le mana oma lea le whiau o le lea Afiafi mana oma le apostolo mo le kale se konito. Awa mai mo tātau le lea Afiafi. E tatau, e le tatau na tu mau mai le kale sia. I le mawhau na whatamatiti. Ia e le ngata o tamatiti. Ia heo whai a tātou mātutua. E whai ni staini a mamafa ia ingol ngā renga ia ua whalongo atua. Ua msusu ua tani, ua matau na ngona le lea ua mui ia ua lefia iai. Ua mawhau o winga whatamatiti. A o na lefia iai ia kutumuri ma le kalesia pia o na tele me whai. E mawhau na whatamatiti. O le mawhau whatamatiti e le ingoa msa. A rewa mai whea wale tua le Afiafi nei. Lea whai mai iai le whamatalanga le apostolo e Perth. Mai ai ona le amia tonu le whatua tua i le malea. A tu muri e le Afiafi lama o Lotu ia te ia. Ai sea, o winga ia whatamatiti. A o ana le Afiafi resi e tu inuma maa. A o ana le na iaise me le Afiafi ai. No vai te whakore e toi Lotu mai. Ua tumu le mawhitanga na maasali ai. Ua tumu le mawhitanga le kalesia. O le aupa ia ale atua. E le taitai pole ia. O le tamatiti e le inoa o mea le nei no mea le apa. E le inoa le tamatiti whawasema o mea pa ia no mea le pa ia. A iai fwa nista mai. Nistai. Ia whapena mawhau o tātou matutua. E mawhau e pei au mawhau o le tamatiti. E le inoa le whakasenga mea pa ia ma mea le pa ia. A mana oma le nao le au le atua le Afiafi nei. Le whama iai ale. Ia le whakatalanga na apostolo tuso Efeso. Awa le ia watu se upuleanga i o tō mutu. E na upulelegi ake iai. I mea o ngā e tuku ai le legi e whaalongolomo iai. Le mawhau whatamatiti. E le inoa tautana whaaloano. Awa na palau vale atu mau. A le whamele apostolo. Awa le ia watu se upuleanga i o tō mutu. Mawhua le saule upuleanga i lo fonga mo tātou mutu. Le anga le titi ale mawhau tulo. Le mawhau o le tamatiti. A whai mai muna o le vai mua o le tātou whea. O le lemo le a whatamatiti. Whai mai ea. Ao la titi sa o mawhau sa. Ona pōna o titi ai no tautala i whatamatiti. O mana tunatu whatamatiti. Na o filifili whatamatiti. A whai mai vai ngai lua whea le Afiafi nei. A ua o ina o tangata matua. O no tia i lea o mea tamati. So vai ngai lua la whea le tua le Afiafi. Ia mawhau mana tunatu whatangata matua. Ele ngata e mana tunatu whatangata matua. E tautala whatangata matua. E filifili whatangata matua. Aisia, whai mai ina ua homo ina o tangata matua. Ona tia i lea o mea tamati. Le mawhau whatamatiti. Ele te taua na toi soi fuai
o i lātou e loa le lei finangalo ma le kumoni a le tu. Aisea, o le mana onga i a tatau na tupu lo tātou i loa le lei o le tu. E tatau na tupu lo tātou i loa le lei o le kumoni a le tua. Ma tātou tu ai mea tamaiti. Ai soifua i soifuanga o le tangata matua. E whai mai leo tua le tātou whirau. Ia whai na tangata matua i le mawhawhau. Wa whiana i loa tangata matua. Mo Petro le whawhai pos mo le tasi. A whai tautala se tasi. Ia tusa mawhionga le tua. E tautala tangata matua. E tautala e tusa ma le awhionga le tua. E le tautala iona lama manatu. Maona lamona. Ma mea fia iaiu. E tautala le tangata matua. E tautala e tusa mawhionga le tua. Nā i loa ai ki tangata ua matua le mawhawhau. Ua matua whale angana. Le ngata e tusa mawhionga le tua. A whai e fia auna se tasi. Ia tusa ma le maarusi mfo ina mai le tua. Ina ia le tua i mea malaki. Peo na whai atu. O le maarusi e mai le tua e tātou te ngā lulue ma au auna i le tua. Ai ai nistai. A mai le tua le maarusi. Ai whangasi se tātou le maarusi. E le au auna i le tua. Ai au auna i whape o le tamatiti. E le ilo le tua. Ai o le mawhawhau o le tangata matua e au auna i le tua. E au auna e tusa ma le maarusi o fua ina mai le tua. Mai se o mea uma o a mai le tua. O mea uma ia i le tua. I mea o le ngata i lea o le maanatu natu o le tangata matua. Se roma se le lua whai koe tonu. Aua le whaasili le manatu. O se tasi le mea o te tau o le manatu iai. Alia maa le manatu. Ia tusa ma le tōwhinga o le whātua. Ua taitasi ma tofu ai mai le tua. Le manatu o le tangata matua. E le whaasili lona manatu le mea o te tau o le manatu iai. Aia, e manatu, e maa le manatu. E manatu, e tusa lona manatu ma le tōwhinga o le whātua o taitasi ma tofu ai mai le tua. Pai ato le o tōwhinga o le whātua, tōwhinga le kālesia. E se umalava o tātou valaunu. Ai fua fua o tātou manatu. E tusa o le tōwhinga nā watu e le tua i atu e ma. E nistai ni wa. O whaisi maua nunga atu o lo manatu e tusa o le tōwhinga nā wala au e le tua i atu. E nistai ni o siri atu lo manatu. Tala wau manatu ti akonu. O siri atu lo manatu ti akonu. O manatu o toina. Ma le manatu o le toina o siri atu. I le mea te tau na manatu e fife au. Whape nāle. A whai maile. Le apostolo. Ia maa manatu e tusa ma le tōwhinga. Tōwhinga o le whātua o taitasi ma tofu ai mai le tua. E le ngata e manatu natu whātangata matua. Ai fili whātangata matua. Whawhiana i loa, pei o le whiwhilinga i Yosua. Whiwhilinga i Yosua, pe a whaifo i leanga i a tautou, o nau ona i a Iova. Whiwhilia o tau aso nei, po ai tau ona i ai. Tua na ona i o tau tamaa e sa i lai tua mai tafe. Po tua sa mori, a o nei molo paringa. Ea, mātou te au auna i a Iova. So, le mawhawhau o le tangata matua, e whiwhiri ai wha tangata matua, o ia malona ai, e au auna e whai ni whina ngalo le tu. Ngata i lewa mai tuso Efeso, mai lo le Efeso le tali o le tangata matua, whawhena i loa i a le tangata matua, Efeso e whawhai kusuma le tolu a ngai atu suma le whawhai mai, se ia tātou o atu, o tātou malama, ea? Tātou o atu o tātou umalama. Ma le lotu atasi ni whātua, ma le iloa le lei o le alo o le atua, e lua mea lewa mai e le apostolu. Li tusi lewa Efeso. Whamei a, se i tātou o atu. Tātou umalama ma le lotu atasi ni whātua. Ua mua e iloa tangata matua, e lotu atasi ni whātua. Lua
ma le lole leo le ano le tua ina ia fai matangata matua ia o ile fua le matua e tatau na tupu keriso ina ia leto e tamani niki tātou o filafo ina e peo peau feare ina i matangi tangi malava mataupu ile pepelo tangata i tonga fitilea sau nia e whaasisea so wa maile feawa le tua le ne fiafi lo waina maile whakatalanga le apostolo ia tātou o atu le loto matasi le whatua tua mana tua le tusile o ngā luenga lono matau e wha ina le na whamatala i le apostolo ina ua maua le kalesia le loto matasi whai mai ua tasi lava le loto male manatu e koe tosu male tasi male tosu male lua whai mai ua mawai atu na lato tatalo na luluina leo le mea ua wha poto ina ai lato ua tuutumu fo i lato uma i lea ngana pa ia ma ua tautala atu le fionga le tua ma le wha malosi ua tasi lava lato loto male manatu o e wha tua uma lava ua le whai mai fuyo se tasi i se isi o ana ia, o ana mea o lana lea a ua tutele lato me uma aisea leanga o le fua leo le tagata matua ua loto matasi le whatua tua whai mai ona au mai wina mai ole le tua le ngā pa ia eisia ina ua loto matasi le nuu po le ainga o le whatua tua le ainga o le tua le nefiafi e le mawhai na loto matasi i le whatua tua se i vanga nā ua matua whale ngana se i vanga nā tangata ua matua lona mawhau wa i loa le ngatai e loto matasi le whatua tua ma le lona lua wa i loa le lei le ano le whamatala tusi o kua Peteru lona mtaku mua whamatala i la apostolo Peteru lua Peteru o lona mtaku mua whai mai le tusi la apostolo whaitawina le nefiafi o le mea lava lea i o tua matua whamalosia i lava ina i whaopopo lea mio le lei lo tua whatuatua tangata matua whawhena i lo tangata matua e iai lea mio le lei e iai le whatuatua e iai le poto le le ngā ia o le ono sa o le amio tua ma le rofa le ngata i lea o le rofa i le usu whamelo le whatua vana awa pe a maue o tō ia mea ua whaateleina o nā mea i lea o tō mai o lepa ye a o e fua mai le loa le lei o tātou rimi o Yesu Keriso la i mo le tua le nefiafi mea ia i loa ai le tangata ua matua whale ngana ua whai ma tangata matua e le ngata e loto matasi le whatua tua ai ua i loa le lei le tua e tuso le nisi lena mai le fiafi le nei le apostolo Peteru e i loa ai ua i loa le lei le ano le tua ua ia te ia me uma ia e peo na tōlau lawina le nefiafi loa aina le nefiafi o le whiawa le tua ia whai oe whai ai ia whai tātou o tangata matua i le mawhawhau mai lo leo le tātou mautu le fiafi o na pō na o titi ai na o tautala ai whatama titi na o manatu ai whatama titi na o filifili whatama titi a ua oi na o matua ua oi na o tangata matua o na o tiai lea o mea tameti tua le whiau le ne fiafi e aina o le tua a vea tātou tangata matua o na tiai lea o mea tameti aisia ua matua loso i fua whale ana. Wa ve tātou matangata matua i le kumoni a le tua. Le ngata e tātou te lotu ngatasi i whatua tua. Ai ua tātou i loa le lei le ano le tua. Lua aina le fiafi, ia, o le whiau le nāpu tātou. A sauri atu foi malolonga le fiafi, po le nei pō,
ia vea le fionga le atua e toe whalai au nai lo wainga whatuatua maiso i lato uma lava o maua mai ni tātou whiau le nefefi tau lava ina ia vea fionga le atua se mana i lilo tātou te talisuai maua ai no tātou whasinga marosi whalenga tātou te au nai ia ma vea tātou o tangata mātutua whai tātou ma tangata matua i le mawhawhau ina mo tātou tia i mea tamiti whamanuia le atua le nefefi no mai no wao whai ati tāle whai ina ai tātou whihau le nefefi ia vi ia lava lawa fio le nefefi whaftaino mātou tua o mātou whalongo i lo whinangana ao ina mātou tia i o mea tamaiti le mawhawhau o le tautala o le filifilinga whatamaiti na waweka i mātou ma tangata matua e ala i soifua whalengana na wa maua lau kālesia le lotu matasi le whatuatua ma le iloa le lei o lo wano o Yesu Keriso lo mātou o li lo mātou whao na wawea i mātou ma tangata matua mātou tatalo le lau fio le tua i au hale nesi au i mātou ina ia whatu mawina i mātou te whaia lo lama whina ngalo ma mātou au auna i lau fio. Vea i mātou tangata o mātou tua whare ngalo le soifua tuina atu mo lau fio. Se ia o lawa i le tae au le aso i te fio mai ai. Tau ia taito atasi mātou e tuso la mātou au unanga mātou meo mai whaia mo lau fio. Whamanuia le tua pēr mātou maloro i le Afiafi. Tai soifua mo mātou wola i aso a tai au mātou tue whenua. Fōlinga i mātou i lau fio. Tele se vi ingo lau fio. I lau lau suafa mātou Yesu Keriso o mātou wole o mātou whaftai tuene. Amen.